Mõte on nüüd selline, et ma annaks kõigepealt sõna nendele, kes ei ole ennast veel soojaks rääkinud. Ja alustame Rainist. Mis mõtteid sulle on tekkinud selle hommikuse sessiooni ajal? Tere hommikust kõigile. Aitäh kutsumast juubeli päevadele. Ja väga head ettekandjad on olnud, kui Andres ütles, et ta annab mulle sõna ja natukene rohkem aega, kuna mind lava peale enne ei lastud, siis ma panin mõned mõtted kirja ausalt. Ja panin enne, kui Birgit ja Mart lavale läksid. Ja kiidan väga, väga head mõtted. Ja panin sellised seitse asja kirja, et kui me räägime, et mitu nahka saab arstilt võtta ja kus neid arste saab, siis ja räägime optimistlikus toonis, sest see hala ei aita meid. Eks? Paar nädalat tagasi või jah, kaks nädalat tagasi Eero kutsus meeste tervise konverentsile ja siis sain siukse kurva tõe, sain teada, et osades Euroopa riikides algab keski ka 28. eluaastast, väga kurb, vaatan siin saali, ja siis kõige paremini läheb Kreekas hakkab keski ka 52. eluaastast, mina olen pool 53 ja siis midagi teha ei ole. Tuleb ikkagi tunnistada, et see põlvkondade erinevus on meil väga suur. Teate neid põlvkondasid baby boomeritest X, Y, Z-ini ja siis kuna tähestiteks sai otsa, aga õnneks ikkagi sünnib inimesi juurde, siis nüüd uus põlvkond on alfa põlvkond. See laseb meid kindlasti ühel päeval lahti. Aga lihtsalt see fakt on, et esimesed Z-generatsiooni põlvkonna inimesed saavad siis eriala arstideks paari aastapäevast esimesed. Sest nad on täna on 28-29, et kui nad sinna 30 piiri ületavad ja on nobedad, siis nad saavad residentuuri eksamideks ju tehtud. Ja nad mõtlevad lihtsalt teistmoodi. Kui meil on... Ma vaatan saalis nii-öelda küpsuse järgi, siis enamus teab, mida tähendas suunamine. Et see oli täiesti okei, et lähed ülikooli ja riik maksab sinu eest 6 aastat ja siis veel peale ja siis on 3 aastat suunamist. Nüüd 21. sajandil seda teha ei õnnestu täitsa kindlasti. Ja üldiselt ega värbamisel käib ju niimoodi, et kui vähemalt tervisekassasse inimesed tulevad uued töötajad, siis ma käin neid tegelikult kättpidi tänamas ja ütlen, et aitäh, et te meid valisite, mitte, et meie valisime neid, vaid nemad valisid meid. Ja samamoodi on ka selle uue põlvkonnaga. Ja seda tuleb lihtsalt teada, et see võib mitte meeldida. Ja siis tõde on valus. Nad räägivad asja, mis on tõde. Et siin tunnustan meie eelmist virgutusvõimlemist, et no seda Batmani harjutust ikka oli väga vastik teha. Aga see on hea harjutus. Siis ja otse ütlemine on tänase noore põlvkonna väga hea omadus, et sellega tuleb hakkama saada. Kuidas saada noored erialale, siis erialadele tööle? Me oleme käinud professor Külli Kingo juures ja Külli tuleb meile ka külla tervisekassasse. Ja ma arvan, see hakkab sealt samast koolitusest pihta. Mart rääkis oma ettekandes väga selgelt seda, et kui me ikkagi õpetame samamoodi nagu 20, 30, 40, 50 aastat tagasi, siis ega meil midagi ei muutu. Aga aeg on vahepeal edasi läinud. Ja kuidas me saame selle mõttevalli muutus, et nad tahavad tulla, nad tahavad tunda, et neid kuulatakse. Ja siis on väike erinevus on, mida ma näen sellisest võibolla kontoritööst versus siis arstid põllu peal. Mina ütlen oma inimestel, et ärge kartke teha vigu. Et noh, arstide puhul päris nii vist öelda ei saa. Aga ilmselt on ka seal mingisuguseid tegevusi ja siin on ka käinud läbi, et päris palju, mida arst täna teeb, mida õde täna teeb, ei ole kliinilised tegevused. Et need on sellised kohad, kui me ei lase neil eksida, siis nad ei eksigi kunagi, eks? Siis selline teema, et raha on oluline, aga meie motivatsioonifaktorid on mujal. Me kuulsime, et mis on tegelikult need koormused ja raha on alati vähe või teda pole üldse. Aga teispidi, mul on üks positiivne sõnum ka, et peale selle, et meil on järgmisel aastal 200 miljonit puudu, millest üks, no,
RES-is, riigi eelarvestrateegias on number 149, aga mina ütlen, et seal on tegelikult kollektiivlepingu läbirääkimistega pole keegi arvestanud. Räägime ikkagi sellest mõttemaailma muutusest ja räägime sellest, et mida me saame ise ära teha. Siin käis eelnõttes ettekannetest läbi see sama, et mis asju saab ära delegeerida. Kõigepealt tekib see hirm, et kui nüüd õde midagi teeb ja ma saan aru, et Viljandi haiglas teevad õed arsti tööd, nagu me kõik kuulsime. Et millegi pärast arstid ei ole Viljandi haiglas nagu hirmul, et keegi võtab nüüd töö ära. Ja ma olen Mardiga täiesti nõus, et mis sa siis teed, kui sul õde aitab, siis neid patsiente meil kunagi puudu ei ole. Me oleme rääkinud tervishoiu sotsiaali integratsioonist. Noh, mõned on rääkinud ka ühendamisest, aga räägime integratsioonist. Ja siis ja üksed huvitavad on teemad, mis ma kuulen linna pealt, kuidas tervisekassa kõik nad üle võtab, eks ju. Ja tuvakse siin Soome näiteid ja teisi näiteid ja siis me eelmisel nädalal Kolverand juhatusega otsustasime, et lähme siis luurele Soome ja ei läinud Kelasse. Mõtlesime, et läheme Kelasse, aga tegelikult me ei läinud Kelasse. Me läksime selle heaolu, Länsi uusima heaolu piirkonna asutuse juurde, Wellbeing. Soomes on tore süsteem, et seal Wellbeingus on koos laias piires kolm asja, et nii-öelda tuletõrje, ehk siis pääste pool. Siis on kliiniline pool, ehk arsti tõed, tervishoiu töötajad ja siis on sotsiaali pool. Ja Länsi uusima on 600 000 inimest, nende eelarve on ka 2 miljardit, esimene number on sama, mis meil siin Eestis. Ja juba tore on kuulda, või noh, tegelikult on kurb kuulda, aga natuke tore ka kuulda, et ka teistel on raske, et nendel on veel rohkem raha puudu. Aga mis me nende käest õppisime? Nad rääkisid sellest, kui palju meil on õnnestunud kahe aasta, kui teevad reformi 21, alustasid 21-23, et kui palju nad on suutnud ikkagi krooniliste haigustega patsiente haiglast nii-öelda koju jätta, kuidas neid aidatakse kasutades nii digitehnoloogiat kui ka seda, et õde käib kodus või tugispetsialistid käivad kodus. Ja siis küsimus on, et aga kas see nagu ei ole kallis. Kas see kulukas ei ole? Ja siis oli vastupidi. See on oluliselt odavam ja pikas perspektiivis. Ja see nõuab mõttemalli muutust. Ja siis, et ma nüüd lobisema siin ei jääks, siis ühe mõtte veel, et me oleme viimasel ajal rääkinud päris palju siuksest asjast nagu visiiditasu, et kui me muidu ütleme, et riik peaks kõike panema ja riigi rahakott on täpselt selles seisus nagu on, meil on oma osalus kõrge, aga võibolla see 5-eurone visiiditasu on ikkagi ajale veidi jalgu jäänud. Ma tean, et poliitiliselt on hästi keeruline. Mul käisid leedukad, käisid külas, ükskord Leedu parlamendi delegatsioon käis külas ja siis nemad imestasid, et kuidas teil Eestis on 5-eurone visiiditasu, et meil poliitiliselt seda ei ole võimalik kehtestada. Siis ma andsin neile nõu, et leidke keegi, kes tuleb välja numbriga 20 eurot. See saab kogu paha meile endale. Riina. Riina, sa saad kohe jätkata siit. Et siiti tasust räägin. Et leidke keegi, kes ütleb välja, et kulge, tõstame 20 euro peale. Siis tuleb kaitsepoliitik, kes ütleb, et ei, seda on liiga palju. Teeme 10. Ma tean, et Riina ütleks 15. Ma nüüd siin lõpetan, aitäh. Nii. Ma annaksin nüüd Urmasele sõna, me Riinale hangime kohe peakomplekti ja siis sa saad ka kohe sõna või räägid siia. Aga ma, siis sa saad sisse elada, nii kaua kuni Urmas räägib. Aitäh, et ma võibolla katsuks tagasihoidlikumalt, kui Rain aja ressurssi kasutada ja põhjenduks see, et Andres mulle ei öelnud, et peaks nagu pikemalt rääkima. Aga Riina tulek teeb meile rõõmsaks, sellepärast, et ma mõtlesin, et mida siia saalile nagu öelda. No see, kuidas käituda, et esimene tõde siin Rootsi kolleeg Marina juba ütles välja, et esimene asja tasuks nagu aega võtta ja mõõta ohtralt enne seda, kui noa kätte rabamähe ja see kehtib kindlasti peale kirurgide teiste kohta ka. Teine on see, et ma suunuks sinna, et meil on hästi oluline aru saada, et me räägime mitte minast või meiest. Meil on sellise kaks huvitavat amorfset olendit rahvakuvandisse tekinud, üks neist on riik, kus sealt alati peaks midagi saama
ja see andmine, see on niisugune teisejärguline teema ja noh, kui mõelda, et noh, riigis midagi halvas, siis loomulikult Kaja Kallas peksta siis soojenduseks, et siis on asi hästi. Ja teine niisugune amorfne oland, keda siis noh, mina omamoodi siis tervisesektoris siin täna võiksin või peaksin esindama, on tööandja. See on olukord täpselt sama. Kui keegi ütleb, et kuskil on mingi jama näiteks, et peame pikalt töötama, siis selge see, et sündiline tööandja. Ja no siis seal ka tavaliselt on juhatuse esimees, kes peaks siis avaliku rihmutamist saama pühapäeval kell 12 lossiplatsil või peaväljakul. Et noh, tegelikult see asi ju ei ole ju nii. Et kui me mõtleme, mis asi see siis tööandja või noh, organisatsioon on, siis tegelikult haigla on tegelikult kollektiiv. Ja kollektiiv koosneb, noh, nagu omasti legionist koosnes vanaroomlaste sõjavägi, et kollektiiv koosneb ju meeskondadest. Ja tegelikult, kui meil kuskil on mingi probleem, mida lahendada, siis seda tavaliselt ei lahenda kollektiiv, vaid seda lahendab meeskond. Ehk siis teisisõnu, kui mina olen meeskonna liige ja ma olen näiteks haige, siis loomulikult kõik tunnevad muret, et minu tervise pärast ja kas mul hästi läheb, aga tegelikult teispidi minu kolleegid on need, kes peavad minu töö ära tegema, sest me tervisesektoris asume ikkagi suuresti selles olukorras, et see töömaht, mis meil kolleg, millele me, noh, mis meile kollektiivselt langeb, et see ei kipu vähenema, et see kipub kasvama, meeldib see meile või ei meeldi, ehk siis see, kui meil keegi on rivist väljas või ei saa panustada, siis me tegelikult peame kuidas see kollektiivid katma. No täpselt samamoodi kui COVID ajal oli, et tegelikult ega me see COVID-i kriisi siis panustamine ei langenud ühtlaselt kõigile tervisetöötajatele. Et kaugel sellest, et osad olid nagu suurema koormuse, teised võib-olla mõnes hetkel ei pidanud üldse tööd tegema, aga me ise oma haiglas sõnastasime teha selliselt, et need, kes esimeses faasis võib-olla nii palju ei panustanud, need teevad oma kangelaste ju kunagi hiljem. Ja ma arvan, et need on nagu kaks mõtet, mida võib-olla siin saalis tasuks natukene nagu, noh, silmas pidada ja ma isiklikult ka tänaks väga arsti liitu, et mina olen see inimene olnud, kes arsti liidu tegelikult pidanud olema teispool lauda ja noh, Riina siis sina ja Rain Tugi sümboliseerid see kolmanda nurga inimesi, et seal teispool lauda tegelikult on, noh, ühtepidi mul on nagu hea istuda, et ma arvan, et ma saan aru, mida minult nagu oodatakse, aga ma alati ei saa seda pakkuda, aga meie see ajalooline, noh, ütleme, siuke, noh, koostemudel võib see tänaseks see sotsiaaldialoogi nimetada küll, on annud selle tulemuse, et me päris hästi suudame jõuda sellistele kokkuleppide, mis on nagu hetke võimalikud parimad ja kui siin oli küsimus, et kuidas visiidi tasu tõsta, siis mäletate, mis tuleb teha? Seadustuud. Ei tule, streikida tuleb. Sellepärast, et viimane kord, kui siidi tasu tõsteti, oli see vahetus peale streiki aastal 2013 ja see oli tegelikult streigi kokkuleppe üks tulemus ja nii, et siit väike viide siis. No nii, Murvas peaaegu sama pikalt, nii et aitäh, aga president Neeme, ole ja saad ka sõna. Minu mõelest on täna väga palju põnevaid mõtteid siin käinud juba, et ma arvan seda, et me oleme näinud, et Birgit Laao ettekandest, et üks küsimus on kindlasti see, et kuidas üldse meelitada noori arsti õppesse ja kuidas meelitada juba õppe läbinud inimesi edasi panustama, mitte vahetama elukutset. Et tõenäoliselt selline, et seal on mitu komponenti kindlasti. Üks on sellest kindlustunne tuleviku suhtes, et me ei saa tegelikult üle ka ümber sellest, et kui me kogu aeg kuuleme, et meil tervishoius haigutab ees sadade miljonite suurne auk, et see ei pruugi kõlada atraktiivsena. Teine teema on kindlasti see, et kuidas me ise kolleegidena oskame oma teisi kolleege väärtustada, et me oskame seda töökeskkonda hoida, kuidas tööandjad seda suudavad tagada. Ma arvan, et tõesti igikestev küsimus on see, et kuidas omavahel jaotada mõistlikult ülesanded, et siin oli juba juttu sellest, et kuidas, mis ülesanded võiksid täita arstid, mis ülesanded võiksid täita võed, noh, tulevad juurde kliinised assistendid, kuidas see meeskond üldse võiks toimida, samas ei saa sellega ka ülepingutada, nagu Rootsist öeldi, et muidu ei ole võimalik arstidel õppida, et ikkagi arstidele peab jääma ainult see diagnoosimise ja ravimääramise pool, et sellest ei saa ka üle ka ümber. Mulle väga meeldiks see, et kui
kui me oskaksime võib-olla paremini leida ühist keelt ka õdedega, et me teaksime rohkem sellest, et mis moodi, mis suunas eriõenduse õppe Eestis liigub, et oleks sinna siis erialaseltsid kaasatud, et me näeksime, et see käib ühist jalga ka tervishoiuteenuste osutajate vajadustega. Hästi palju on olnud juttu igasugustest digilahendustest ja infokeskkondadest ja me ei ole seda võtnud otseselt selle aasta arstide päevade teemaks, võib-olla tuleb seda teha järgmisel aastal, et meie ajaline ressurss on tohutult piiratud ja mulle minu mõelest on ka nagu ülioluline see, et me saaksime väga kiiresti ülevaate kõigist patsiendiga toiminud sündmustest, tema elukaarest, tema terviseprobleemidest ja B, et me suudaksime selle ka oma otsused sinna võimalikult kiiresti, süsteemselt, standarditele vastavalt ka kirja panna, et see oleks edaspidi töödeldav ja teistele kasutatav. Et see on kindlasti pikem protsess. Oleme rääkinud siin uue põlguna tervise infosüsteemist ja aasta 2030 kõlab kuskil nagu mägede taga, et ma tahaks, et see pigem oleks see, et me teame, et see kindlasti homme tuleb. Mitte see, et see on kuskil seal ja noh, vaatame, kas me sinna kunagi jõuame ka. Ja digilahendustega mulle tundub, et noh, see on samuti mööda pääsmatu, et me peame teatud muudatusi tegema, digilahendusi on vaja, aga kas see tegelikult nagu lahendab tööjõu probleemi, et võib-olla ta lihtsalt aitab neid haigutavaid auke natukene koomale tõmmata, et me näeme seda, et näiteks esmatasandi meditsiinis on hästi palju sellist triaasi, digitriaasi, e-konsultatsioone ja samas on see, et me näeme, et emades kasvab ülekoormus, et inimesed lähevad lihtsam vastupanu teed, emas saab uksest sisse, juba on keegi suga rääkimas, keegi suga tegeleb, tehakse mingisugused uuringud, et kindlasti on seal kuskil mõistlik tasakaal. Aitäh! Nii, Riina! Et teema on mitu nahka või võtta arstilt ja tegemist ei ole dermatoloogilise sektsiooniga, et me räägime tööjõu kasutamisest. No tõepoolest, kui on raha palju puudu ja minul raha taskust võtta ei ole, siis tuleb keskenduda filosoofilisematele teemadele. Aga nüüd ka seda arutelu kuulates, ma tooksin välja kaks asja, et ühelt poolt... Marina võib-olla oskab kinnitada või ümber lükata. Mina olen kuulnud Rootsi analüüsist, ei ole seda ise lugenud, aga kui me vaatame seda, mida noored õpivad, millist tööd inimesed tulevikus teevad, siis ei olegi kõik sektorid võrdsed ja võib juhtuda, et 40% kõigist töötajatest töötab tervishoius ja sotsiaalhoolekandes. No ühiskonna jaoks see tähendab suhteliselt suurt kohanemist. Et meie kuidagi näeme, et ahah, et puud on meil insenere ja IT-inimesi ja arste ja õdesid ja et me pingutame kõigi eesmärkide nimel võrdselt, kuigi tööstuses on võimalik automatiseerida, digitaliseerida määral, mida tervishoius ei ole võimalik teha. Et tõesti, kui emosse minnakse selle kellelegi silma vaatamise või füüsilise kontakti saamise mõttes, et seal tuleb mingisugune barjäär ette. Aga et kui ka riigi tasandil on see siis haridussüsteemis või tööturgu reguleerides, me arvestamegi sellega, et tõepoolest pooled eestlased tulevikus töötavad tervishoius ja sotsiaalhoolekad, see oleks hoopis teistmoodi noh, nagu liikumine lahenduse suunas, kui me praegu teeme. Ja... vabandust noored inimesed saalis, et ma veidi huumoriga olen öelnud, see ei kehti ainult tervishoius, tõepoolest tundub, et pensionile mineva inimese asendamiseks on vaja kahte noort. Ma ei tea, miks see nii on, ma ei tea, kas see on õige või vale, aga me peame sellega arvestama oma prognoosi ja tehes teenuse osutamist planeerides. Ja nüüd see... Minu enda jaoks, ma valitsuse tasandil olen teavitustööga ja selgitustööga alustanud, aga tuleb jõuda ka kodanikeni, et me eesmärgistame nii inimeste, patsientide rahulolu ja kättesaadavust, noh, nagu kui kahte tähtsat asja ja samas räägime töökoormusest, tervishoiutöötajate heaolust, neid kahte asja korraga ei saa. Et kuna nõudlus on nii suur ja soov valge kitliga inimesega vestelda on midagi sellist, mida ei ole võimalik ratsionaalselt piirata, siis
jõuliselt suunates inimesi, on see siis toitumisnõustaja juurde või perearsti juurde või suunates tema käitumist ja vähendades otsustusvabadust tervishoiusüsteemis, rahulolu kahtlemata väheneb. Samas kättesaadavus meditsiiniliselt nagu vajaduse järgi inimesele peaks paranema ja koormus peaks tervishoiutöötele leevene. Aga et ühiskondlikult, kui see pahameel kasvab kõrgeks, siis tekib soov tõkkeid maha võtta. Näiteks mitte oma osalust tõsta või teha mingisuguseid muid asju. Aga et kuidas saavutada see, ma ei tea, siis ühiskondlik arusaam, et tõepoolest see, et minul on keerulisem arsti näha või vastuvõtu aega saada ja ma pean täitma veebis küsimustiku või registreerima või mingisuguseid kokkulepituid protseduure tegema. See tegelikult tähendab, et kui mul on abivajadus, ma saan pädeva abi kiiresti õigest kohast soovitavalt siis ka kodulähedalt, aga et kuidas seda selgitustööd teha ja rahul olematust kontrolli all hoida, et oleks võimalik teenusosutamist, ma ei tea, kuidagi tõhuselt jätkata. Suur tõnu, väga hea. Nii, aga nüüd läheme edasi küsimuste vooruga. Et üks väike hetk, ma näen, et enamus inimesi on minust targemad, nad on selles liido ilusti üles leidnud. Et küsimus on siia tulnud tohutult. Ma natuke grupeerin, katsun mõningad asju koos küsida, aga vabandan ette juba, et kõik ei saa oma küsimustel vastused, eriti need, kes on küsinud konkreetse inimese käest konkreetset asja. Kirjutage, kindlasti saate väga ilusa vastuse ka, aga vaatan natuke üldistava oma pilguga. Nüüd saalis ma juba näen, et on sõna soovijad, kohe lähme sellega edasi, aga jätkuvalt, et kaks mikrofoni on saalis, saate ka siit küsida, liidot ma jälgin jooksvalt ja kuna teema on väga lai, siis mul oleks ettepanek siin mõned esinejad on juba maininud seda, aga äkki me kõik räägime võib-olla paari lausega mõnest heast praktikast, mida tööjõu puuduse leevendamisel on elus õnnestunud teha. Teen ise otsalahti, et kui mina liikusin Tartusse, siis üks paremaid asju, mida me Tartu psühhiaatriakliinikus oleme teinud, on see, et, ja see, mis oli juba ammu enne minu aega, oli see, et meil on väga palju vaimse tervise õdede kaasamist arstitöösse. Ehk siis meil arsti vastuvõtule saab läbi vaimse tervise õe, eks ole. Me praegu liigume sinna poole, et õed saaks ka e-konsultatsioone vastata. Me oleme viinud õdesid perearstikeskustesse, kus nad siis on juba lähemas kontaktis, sellepärast, et inimlik kontakt on alati väga hea. Ja kolmanda teemana me kindlasti püüame panustada sellesse, et meil ka õdede ja arstide omavaheline koostöö, millele ma tegelikult pööraks erilist tähelepanu, sest siin juba täna räägite seda, et arstid alati ei taha õdesid või alati tõsiselt võtta. Õed võib-olla vahete vahel pelgavad mõningad asjad, et meil seda probleemi ei ole. Minu õde kirjutab mulle väga täpselt, mida on vaja teha. Ma katsun tal alati püüdlikult vastata ja vahest vaidleb vastu ka, aga enamasti tema jääb peale, sest ta teab patsienti paremini kui mina. Aga tegelikult sellist nagu meeskonnatööd ja seda arutelu ja seda tõenäoliselt peab nagu parandama. See on üks asi, millega meie püüame edasi liikuda ja loomulikult püüame õdesid ka rohkem kaasata. Õdesid õnneks tuleb natukene paremini peale, vähemasti Tartus. Ja nad on tegelikult väga hea väljaõppega ja väga motiveeritud ja väga särasilmised, nii et selles mõttes on igati tervitatav tööjõud. Aga see on üks hea praktika, kus ma ütleks, et me oleme vaatamata sellele, et mul ambulatoorselt on arste juba vähem ja vähem, sest vaatamata kolleegid, kes on juba väga suuresti panustanud aastakümnete vältel Eesti meditsiin, ikkagi ühel hetkel lähevad ära koju puhkama ja noori peale tuleb nigelalt. Kas veel keegi veel jagaks? Ma tean, et Mart, sina juba mainisid ühteist, et jagad sa veel. Ja ma võib-olla isegi võtaks kinni Riina mõtte lõpust, et meil on vaja ühe turult lahkuva kolleegi asendamiseks kahte noort. Võib-olla see mõte ka aitab natuke värvata tulevikus, aga ma ütleks, et tänane see tööturg või need noored, kes tulevad tööturule, nad ei ole head selles, et neil öelda, et sa istu siin ja tee siin seda tööd, niimoodi hommikust õhtu, nii ninast veri väljas, nagu ma enne ütlesin. Aga milles ma arvan, et nad on väga head ja paremad palju kui võib-olla need kolleegid, kes on juba pikemalt seda tööd teinud, on see, et siin on ülesanne. 200 diabeetikut vajab ravimist, lahenda see. Ja ma arvan, et kui nendele see asi nii anda, siis nad mõtlevad selle välja, on see õdede või assistentidega või ise tööd tehes mõistlikult.
et see asi saab tehtud. Et, aga meie süsteem täna väga ei toeta seda ja võib-olla ei soosi, et me ei ole valmis selliseks tööturuks natukene. Marina, sul oli käsi püsti. Ja kui võrrelda nüüd Eestis arstiks õppimist ja Rootsis arstiks õppimist, siis väga suur tegelikult rõhk pannaksegi meeskonna tööle. Seda hakatakse juba internatuuri ajal harjutama ja kogu residentuuri ajal. Et see on nagu selline loomulik, et leida oma osa ja enda kompetents. Siis teine asi, millega meil väga palju just praegu hakata on tegelema, et võtta välja nüüd sellised madala väärtusega teenused ja tegevused. Et teatud asjad on meil nagu traditsioon, et me teeme mingit asja, mõõdame mingit asja teatud maatagand, aga tegelikult kas sellel on mingisugust tõenduspõhist all. Väga palju on ka sellist, mida me, kuidas me just nagu näiteks perearstidel, et selleks, et saata Rootsis, et saata näiteks edasi teisele eriala spetsialistis, peaksid selle ja selle need asjad ära tegema. Et kuidas neid protsesse teha nagu kiiremaks, et see patsient saaks oma abi ja oma vajadused kiiresti, samas me ei teeks selliseid mõtetud tegevusi, mis võtab lihtsalt raha. Siis kuidas kasutada AI-d? Et väga palju on tegelikult ikkagi me peame dokumenteerima, seal on väga tähtis, et need otsused, mis me vastu võtaksime, et meil oleksid need abimehed, digitaalsed abimehed kohe meie enda patsiendi journaalis, et kus me siis mingi teeme, et ütleb sul, et kui ma näiteks ütleme mingisugusele patsiendile, et ei ole ära pannud näiteks seda ravimit, kas sa selle peale ka mõtlesid, et need asjad, mis kiirendavad selle otsuse vastuvõtmist ja võtavad ära seda lisatööd, et millega meil palju nüüd tegeletakse just, et katsutakse, et patsient ise saab näiteks teatud osad oma patsiendi andmetes täita. Kas sa suitsetab, kuidas kõik need auditid pooled, et kui ta tuleb juba arsti vastuvõttele, siis teatud asja on juba nagu tehtud. Isegi on esimesed katsed, kuidas vähendada nii-öelda seda paperitööd sellega, et patsiendi kohta neid sissekandeid teha, et AI on näidanud, et ta teeb täpselt sama head sissekanded kui see, et inimene keegi teeb, sest et kui dikteeritakse, siis tavaliselt me rohkem räägime, kirjutades me oleme tegelikult rohkem konservatiivsemad ja kasutada väga palju just sellest ise monitoreerimist, et kui ma Rootsi läksin, siis 2004. aastal oli väga tavaline, et Eestis olid patsientidel juba enda nii-öelda vererõhuaparaadid. Rootsis sellel ajal tuldi veel ikkagi vererõhuaparaatidega nagu sinna tervisekeskusesse, aga et väga palju, et mida teeb ta ise ja ta saab siis nii-öelda kohe süsteemi selle informatsiooni anda ja süsteem reageerib, kas on vaja reageerida või et me ei peaks nagu seda mõtetud niisugust tööd tegema ja et sellised lahendused on need, mis nagu siis aitavad seda arsti nagu aega säästa. Rootsis on väga populaarne arstiks õppida. Aga meil on ikkagi arstipuudus, sest et noorem põlvkond ei ole nõus nii töötama nagu meie. Töötervishoiuseadused, kõik asjad seadused on ütlevad, et me ei tohi enam nii palju töötada, kui me enne seda tohime. Ja millega seoses on ka, et noorem põlvkond tahab perele rohkem fokuseerida. Et see meil on nagu teised väärtushinnas, et kui mina ütlen, et ma olen siiamaani, ma olen arst, siis minu poeg ütleb, et ma töötan arstina. Ei, Birgit, palun. Jaa, et korra pannes ennast noore kingadesse, kes seda karjäärivalikud teeb, siis tegelikult kuulates Natalia väga head ettekannet, kõlab see pakkumine nii. Tule õppi arstiks, sinu kuus saab olema 5 nädalat ja aastas 15 kuud. No ei ole atraktiivne, et siin tasub ikkagi mõelda, et mis see on, mis õppesse toob, aga tegelikult tahaks peatuda ka sellel, et ega õdedest on ka puudus. Ja väga, väga suures hulgas, et mis siin on tegelikult muutunud nüüd tervishoiusektoris on see, et eelmisest aastast alates toimub väikene katsetus ja innovatsioon. Nimelt on meile tulnud teenust osutama uut liiki tervishoiutöötajad, kes võivad pakkuda teenust iseseisvalt. Meil on load, nad on registris. Ja mis teeb selle huvitavaks on see, et kui siin tegime 5-minutilist virgutuspausi, siis ühed nendest iseseisva teenuse osutajad on füsioterapeutid, kes tulevad valdavalt siis tervishoiu kõrgkoolist. Aga 2 uut tervishoiu teenuse osutajat on tegelikult
pedagoogikast tulevad spetsialistid. See on midagi uut, ehk siis appi tulevad pedagoogid, kuigi ka õpetajad on vähe, aga logopeedid ja psühholoogilise teenuse osutajad on need, kes võivad siis teenust osutada iseseisvalt. Siin tekis küll vahepeal päris alguses oht, et äkki me mängime ressurssi ümber, et nad tulevad näiteks haiglatest või tervisekeskustest ära töölt, võtavad ennast iseseisva teenuse osutajana arvele, teevad oma ettevõtte, et me lihtsalt mängime seda ressurssi ümber. Jah, seda ka on natukene ja seal on omad riskid, aga tegelikult on tulnud ka päris märkimisväärne hulk uusi teenuse osutajad selle kuue kuuga. Ja siin võib öelda, et selles mõttes ta leevendab nii-öelda seda karjuvat vajadust selles valdkonnas. Mis on veel huvitav, need jälle ei ole noored. Need on ümber õppinud, ennast koolitanud, täiskasvanud. Seega, kui nüüd ikkagi jätkuvalt vaadata seda, et kust tuleb lahendus karjuvale arsti põuale, noori me ikka saame, me võime tõsta selle sisseastumise 240-300 peale, mis muutub on see, et kõik saavad sisse, mingit konkurentsi ei ole. Aga teistpidi on ka see, et kindlasti seda sektorit ja õpet iseloomustab vajadus pidevalt ümber orienteeruda. Ehk siis, kui enamus saab sisse, tuleb olla paindlik ja tegelikult tuleb ka vastata nende vajadustele, kes soovivad ümber õpet või täiendusõpet. Olgu see siis teema, ma ei tea, tehnoloogiline, tehisintellekt, nagu mainitud, või mingi muu eriala. Et siin on võib-olla ka hea nagu küsida vastu, et kas on veel vajadust iseseisvaks tervishoiutöötajaks, on mõni eriala, mis võiks olla eraldi reguleeritud ja pakkuda pikemas perspektiivis leevendust. Mõni näide? No on selliseid nagu võib-olla, mis panevad ka kergelt puigama, väga tugevalt tulevad kiropraktikud oma soovidega ja kindlasti Riina juurde on ka tulnud neid uut mõtteid, aga mis võib-olla ka Rootsi tausta vaadata on see, et mul on tunne, et välisriigis omandatud kutse tunnustamine Eestis on natukene jäänud toppama, ehk siis meil on päris mitmeid pikki arutelusid just Rootsist tulevate kutset omavate ka kiropraktikutega, kellel on täiesti iseseisev teenuse osutamise õigus, aga Eesti riigis on jätkuvalt ükskõik mis erialal selline praktika, kui me ise ei õpeta, me ka ei tunnusta. Ja võt see on hakanud jääma takistuseks meie kvalifitseeritud tööjõu turul. Ega Rootsi on samasugune. Raskesti võtab vastu teistelt mõelte tulevate pätsetest. Nii, Rain. Meil oli, eile oli tervisekassa päev, kõik 200 tervisekassa liiget, kaks kolmandik oli meie Jõhvis kohal ja kolmandik oli üle veebi. Ja rääkisime majandusest ja tehnoloogiast ja panime rõhku eestikeelne sõna, AI-le on täitsa ilus eestikeelne uudissõna on adum, et panime adumile rõhku, see on nagu taristu, eks ju, ei ole infrastruktuur, vaid taristu on. Ja siis, mis me teinud oleme, et kõigepealt me tegime ühe arvutuse, see oli juba eelmine aasta, tegime arvutuse, et kui arsti tööaega või tervishoiutöötaja õe tööaega saaks vabastada, et palju seal nagu rahaline võit oli ja me saime ikkagi kolmekaalise numbri miljonites, et 100 miljonit pluss on selle asja mõte, tundub väga selline, kuidas on lukratiivne, nii keskel laen. Ja kuidas seda saavutada? Siis me hakkasime katsetama eelmine aasta tervisekassas, rääkisime natuke suurtega, et siin G-tähega ja M-tähega suured tehnoloogia hiiud rääkisime nendega, need ütlesid, et see on kõik väga lihtne, et maksab paar siljonit ja teeme ära. Siis võtsime paar kohalikku Eesti sellist startupi likku tüüpi ja vaatasime natuke andmetel otsa, tegime mõned katsed. Et kuidas on siis seda nii-öelda tehisintellekt või siis adum istub koos patsiendi ja tervishoiutöötajaga samas ruumis ja siis paneb haiguslukku kõik kirja. Me jõudsime mõningatele tehniliste nüansside juurde, et kõigepealt Eesti, võrratu eesti keel, et siin läheb natukene aega, et inglise keelne ja hispaania keelne ja hiina keelne maailm on veidi eespool meist, aga ma arvan, et tehnoloogiliselt me jõuame järele.
siis tekis üks naljakas probleem, tekis sellega, et siis kui arstile helistatakse ja ta tõstab telefonitoru ja räägib vahepeal teise patsiendiga, mida ei peaks juhtuma, aga praktikas ikka vahest juhtub, et siis ka see läks sinna haiguslukku. No seal on lihtne lahendus, et pane siis see adum pausi peale, aga noh, jälle, et kuidas sa seda teed. Aga eile me käsitlesime natuke teisi aspekte, mis ma arvan, et võivad võtta kauem aega kui see tehnoloogiline lahendus, sest tehnoloogia ta õpib väga kiiresti. Ja need on siuksed nagu eetilisemad teemad, et kes vastutab, kui siis adum teeb otsuse või paneb valesti kirja, siis kõik need eetilised nüansid ja siis teate, mis on adumil üks häda. Eesti keeles on hea lihtne, et meil ei ole seda tema teeb, meil ei ole seda sugude vahe, aga kui AI käest, siis artificial intelligence käest küsida ja paluda, et joonista midagi või kirjuta midagi, siis babysitter on she is a babysitter ja he is a managing director. Ja kus see tuleb? See tuleb sellepärast, et ta ei mõtle ise välja, vaid ta analüüsib. Ja see on jälle jõuan selle oma lemmikteemani mõttemaailma muutuse juurde, et senikaua, kui me mõttemaailma ei muuda, senikaua ka see tehisintellekt meil ei aita. Ta lihtsalt võimendab seda. Ja võibolla üks mitte meditsiiniline näide on selle poole pealt, et Rootsist teie Stockholmi ooperi orkestrantide valik. Et miks on orkestris rohkem meesmängijaid? Senikaua, kuni komissioni ees käidi esitamas oma võimekust, siis komission alateadlikult valis mehi. Saadi aru, et nii see ei lähe, siis pandi kardin vahele või noh, see sein pandi vahele. Aga teate, tulemus ei muutunud. Ja mille pärast? Selle pärast, et komission kuulis suurepäraselt, kuidas see esineja kohal läks, kas oli kinga kontsa klõps või ei olnud. Pärast seda, kui vaip maha pandi, pilt muutus. Et see on see mõttemaailma muutuse küsimus, et tehnoloogia aitab, kui me ise suudame asju teistmoodi teha. Tää. Hea mõte. Aga mul oleks siin samal teema jätkuks, et me AIst olekski plaanid küsida, juba hästi sai kaetud see osa, aga see kuidas nüüd viisakalt öelda, see maapinna lähedasem otsus tervishoiust, kus me räägime hooldusest, eks ole, patsientide pööramisest ja kõigest sellest, et Urmas, kas sa tead, kas midagi on robotite maailmast tulemas ka, mis seda nagu leevendaks haiglas näiteks? Lähen kümmelt ajalust tagasi. Ma mäletan, kuna ma Jaapanis käisin, see oli aasta 2007. Ja nemad olid 5 aastat ju reklaamin seda, et kohe kõik hooldustöötajad kaovad ära, robotil isegi nime. Ja ma ei mäleta, mis selle roboti nimi on, nii ja kui me Toyota siis teha, siis see läks, mis nad ilusti robotid mängisid meile seal pasuna koori kõike värki, aga ma ei tea tänaseks, et jaapanlastel see projekt oleks realiseerunud, et sina üllar oled seal Toyota peand lähemalt seotud, et noh, ma ei usu, et see ükkane noh, päris suur mehaaniline muutus saab toimuma, aga kui sellest Raini jutust katsuda kinni hakata võibolla, siis et kuhu me tegelikult siirdumas oleme. No me siirduma senna, et tervishoiu asutus tegelikult on selline hästi suur spetsialiste organisatsioon ja mis meil tekib, on meil tekib kogu aeg spetsialiste juurde. Et kui me alustasime, muideks mina eelmisel aasta tuhandel juba hakkasin sellega pihta, et kuidas paremini tööd korraldada, et ei lihtne võtte, et kõik, mis on võimalik arstil tõele, annad tõele, kõik, mis võidest assistendile, arstist assistendile, annad assistendile ja niimoodi edasi. Ja see muideks töötab päris hästi ja inimestele meeldib see, kes selle ülesande saavad. Aga täna ma olen jõudnud sinnamaani, et üks normaalne haigla ei saa funktsioneerida ilma pädevate IT-inimesteta ja need IT-inimesed ei ole mitte enam mingi IT-juht või need on juba administraatorid, siis kliendi teenindajad, koolitajad ja siis ütleme haldurid erinevalt. Neid tuleb aina juurde. Paralleelselt on meil arenenud tegelikult meditsiinitehnoloogia pool. Meil ammu ei ole enam meditsiinitehnikud, meil töötavad meditsiinifüüsikud. Meil tegelikult neid inimesed tuleb juurde. See on nagu üks teadusasutus, aga arsti roll jääb selleks, et arst peab olema selle nagu see ülevalt mõtte andja, et ta ei pruugi asju ise ära teha, mis on vanasti, ma mäletan nii hästi, et kui meditsiinitehnik tuli hõngamisaparaadi kallal, siis lükkati minema, et seadet eriga, et läksid ikka ise kallale, et see asja on möödas, aga sa pead aru saama, mis toimub, et
nendel inimestel on, on raviasutust vähemalt sama suur väärtus täna juba, kui on arstspetsialistil ja tegelikult noh, suundumus läheb sinna poole aina edasi. Nii et omamoodi see kindlasti ka vabastab arsti ressurssi, aga ta nagu teispidi annab teisi üle, noh, ta nõuab teisi kompetentse ja sellega käib ajalugu väga hästi kaasas, sest et, noh, meelde tuleks, et me kõik mäletame, et noorus on ju alati hukas olnud. Et taevas on olnud sinisem ja mururohelisem, mida ta kindlasti on ka olnud ja see jääb elu lõpuni nii ja mida me saame teha, me ei saa seda noh, hukka lainud või hukka minevas juba noorust eriti muuta, et mida me saame suure pingutusega ise ennast muuta, me saame selle keskkonna, kuhu need hukka minevad või läinud inimesed siis saabuvad muuta ja uskuge mind, et siis see hukkaminek ei olegi nii suur ja tegelikult see suures pildis olukord ikka väga palju muutunud polegi. Marina? Rootsis on olemas ravimirobotid, et õde enam ei pea jagama ravimid ja selleks, et just et sellega seoses vähenes tunduvalt vigade tegemine, mis siis võis juhtuda. Aga selleks, et need lahendused, need tehnilised ja tehisintellekti lahendused tegelikult annaksid ka mingisugust kliinilist väärtust ja parandaksid ja kergendaksid meie tööd, siis on tegelikult väga tähtis, et ka arstil oleksid need oskused, et meie oleksime need, kes oleks nii-öelda selles juhi rollis, missuguseid lahendusi meile vaja on, sest turul pakutakse väga erinevaid lahendusi. Mõned on väga seksikad ja mõned on väga head müüjad, kes nendes firmades ja nad noh, poliitikutele määrivad väga kergesti pähe asju ja siis jaskul meil on mingi asi, mida meil vaja ei ole. Et me suudaksime olla nagu nende lahenduste ja väljatöötamisel ka aktiivsed, siis meie üks suundasid, mis Rootsis on, et me katsume nüüd, et ülikoolis juba arsti õppes on kliiniline informaatika, selle osa tähtsus suurenenud, aga just selle spetsialisti õppe juures on ka, et seda saavutada. Ja need uuringud, mis on tehtud näiteks radioloogias, kus väga palju kasutatakse nüüd selliseid lahendusi, siis ju näitab, et jah, et kui ütleme, arst ainult vaatab neid pilte ja teeb oma otsuseid, siis seal on oma probleemid, omad vead, mis tekivad. Kui ainult lasta sellel nii-öelda digitaalsel lahendusel tehisintellektil teha, siis tema jälle teeb jälle seda üle produktsiooni, aga kui panna nüüd arste tehisintellekt kokku, et vot need on nemad, see on selline võitmatu tandem, aga selleks me peame oskama ka ise neid lahendusi olla nagu selles kaasas. Just. Riina. Siin nõus saab olla sellega, et tõepoolest meeskonnad tööülesannet ümberjagamine, see üks, ma ei tea, siis infokild või midagi, mida lisada, eurorahadest hakkame pilootima koolitusi toitumisnõustajatele ja sõltuvusnõustajatele. Seda, et inimesi suunata tervislikuma elusuunas. Seda võibolla saab teha ka arsti pädevuseta inimene, et noh, seal on väga lihtsad soovitused ja lihtsad võtted, et seda koormust maha võtta, sest me näeme, et see välditav haigestumine ja suremus tuleb tegelikult ju suuresti sealt. Teine asi tõesti, kui adum oskab juba, kui me suudame diskrimineerimist automatiseerida, et noh, võibolla ka midagi asjalikku suudame automatiseerida, aga see, mis siit läbi kõlanud ei ole, aga on midagi, mis minust ei meeldi mitte kellelegi ja see on see pool, mida siis riik saab palju mõjutada. Illustreeriv lugu enam vähem täpselt 3 nädalat tagasi pärast istungit minu juurde tuli kaitseminister Hanno Pevkur. See Riina, kuule, miks te määrusega sellist asja nõuate? Et mul üks kaitseväelane läks emosse, talt küsiti ametikoht, tööandja. Inimene hakkas mõtlema, et kes see mu tööandja siis on, et noh, kaitseväes ja riigi heaks, aga mis sinna lahtrisse tuleb panna. Võtsin määruse lahti, leidsin, et Hanno oleks võinud paar rida edasi lugeda. Ühtlesime, küsime, et milline on töövõime kaotuse protsent. Omal ajal seda protsenti määrati, aga enam ei määrata. Nii kui töötukassa nüüd töövõime hindamisega tegeleb, siis töövõime kaotus saab olla osaline või töövõime saab olla puuduv või osaline. Et ei ole võimalik protsenti kuhugi kasti panna. Järgmine rida küsib puude raskusastet. Ja noh, mul lihtsalt, kuna info on ju riigil olemas ja kui meil ütleb riiklik andmebaas, et puue on sügav, inimene, kes on näiteks emosse pöördunud, see küsib, et kas puue on raske? Jaa, raske. Et,
et mõtlemata inimene ei pea teadma, millised puudeliigid meil on või mis see kategooria on, kuhu ta täpselt asub. Kui meil on andmebaasis kahte tüüpi infot, üks on sügav puue, teine on raske puue, üks on, ma ei tea, ska tehtud otsus, teine on inimese antud vastus, noh, mida me siis lõpuks usume. Et tegelikult ei meeldi see andmekorje töö tervishoiutöötajale, nendel andmetel ei ole väärtust otsuse tegemise jaoks riigil, et meil on neid kohti, kus me saame seda tööd ära võtta ja noh, see on nüüd kõik need once only printsiibid ja mida siis Tiit Riisalu räägib, et mida me võiksime digiriigis rakendada, tegelikult me võiksime neid rakendada ka tervishoius, et kõik see Exceli tabelid, käsitsi andmesisestamine, andmekogumine, mitu korda üle küsimine, et see on midagi, mis ilmselt ka töökoormust vähendaks ja see on nüüd seda tüüpi muutus, et kui tehisintellekti kasutusele võtu puhul meil on sellised ka eetilisi küsimusi, kes otsustab ja kuidas seda vastutust määrata, siis sellise bürokraatliku tegevuse vähendamise puhul ma arvan, neid vastaalisi eriti ei ole. Nii. Mis tu lühidalt näeme? Ja. Ma tahtsin hästi lühidalt küsida seda, et kui me siin räägime, et kõik otsuse tugi ja tehisintellekt adum sõltub andmetest, et kui palju me võiksime Eestis oma IT-lahendusi paremaks saada, kui me üritaks ometigi natukene kokku tõmmata neid TTO-de kasutatavaid infosüsteeme ja vähendada seal neid lõputuid lahtrikesi ja klikitamisi, et oleks kuidagi neid lihtsam tsentraalselt ülekande ja analüüsida. Mis juhatabki sisse minu järgmise mõtte, tahtsin küsida, et liiga ilus on praegu kõik. Saal tukub vaikselt, kuulab seda harmooniat, mis kõik hakkab juhtuma. Aga tuleme tänapäeva. Kiired, jõulised, poliitilised otsused süsteemi korrastamiseks. Tallinna tervishoiuasutuse liitmine. Mis juhtub personaliga? Minister. Kuna seaduse järgi tohib ühe TTO juures 1,0 koormusega töötada, siis kahtlemata see tööjõupanus, mida need vähesed tervishoiutöötajad või need tervishoiutöötajad, see on veel väiksem. Kogend aiglajuht ütleb. Sa ei ole ju Tallinnas, sa võid öelda välja, mis sa mõtled. Pärnus ei lähe midagi ei paremaks ega halvemaks. Kogenud aiglajuht üldiselt ei ütle enne seda, kui midagi juhtumas on, et las midagi juhtub ära. Mina olen ma selline põhimõttelise isikliku teadmise baasilt saanud televisioonis seda öelda. Aiglate liidul me selle kohta seisukohta ei ole ja ei saagi olla, sest meil on liikmed, kes on ühel või teisel arvamusel. Aga mida ma julgen küll öelda, et tegelikult see tervisesüsteemisse mõõtsida aeg, seal kus mindi otsima mastaabiefekti, sest selle liitmise mõte on tegelikult leida mastaabiefekt ja suurendada efektiivsust, et ressursse mujal kasutada. See jäi kuskil siin 90. aastatesse. Ja üldiselt, inglaste on hea ükle, et if all you have is a hammer, everything looks like a nail. Et kui sa seda võtta, et ainukesena oskad, sa teisi õpikuid pole lugenud, et siis sa tahaks seda elu kestvalt teha iga päev, et sellest poolest ma saan ka aru. Ja ta on kõigile selline lihtne ja mõõdetav asi, et mina arvan, et siin tuleks nagu Eesti kolleegile Rootsist uuesti tähelepanu, et võibolla see mõõtmisaeg tuleks natuke pikemaks võtta. Ja need, kui vaadata, need ümberorganiseerimis, mis on tehtud Rootsis ka nende mitmete aastate jooksul, siis sisuliselt see õppetund, mis meie oleme ka saanud, et tegelikkuses see efekt ei ole päris see, et ei saa päris niivõrd kompleksed probleemi lahendada selliste lihtsate otsustega. Ma vaatan aiglate liitumist kui juhtimisülesannet ja oma 20-aastase korporatsioonide kogemusega ma olen käinud läbi see, kus Baltikumis oli kolm eraldi riiki ja siis nad olid pandi kokku Baltikumis, lahutati jälle tagasi ja siis lõpuks oli kõik üks väikse Ida-Euroopa või väikse Ida-Euroopa veel väiksem nurk. See hakkab juhtimisest pihta, tegelikult hakkab pihta sellest, et kas sul on see valgustatud juht või juhtkond seal ees või ei ole. Ja äda kipub olema selline, et see on selline pikaaline protsess, selline võtab 3-4-5 aastat. Ja kui sul selle hetkel on valgustatud juhid, siis sul ei ole garantiid, et sul 4 aasta pärast see on. Ja vastupidi, kui sul hetkel ei ole, siis võib olla lootus, et 4 aasta pärast on. Et see on selles mõttes riski võtmise koht. Ja mul on ka
päris mitme riigi ameti ja riigi sihtasutuse liitmise kogemus ja ütleks kohe ära, et see juht, kes läheb liitma eeldusega, et ta hoiab midagi kokku, ei liida mitte midagi. Kokku on võimalik hoida kahte asja, ruutmeetreid ja korra Rain mainis üldjuhtimisest saada võib-olla mingisugune protsendike kätte, ehk siis need, kes ei tee arsti ega õe tööd. Ülejäänuses vastu pidi. Te ju nägite, palju te töötate. Ega siis ei saa veel rohkem. Ehk siis arstide õdede arv nagu nii peab kasvama. Neeme, arstide liidu positsioon. Tallinna haigla osas. Jah. Tallinna haigla on küll üks teema, mida me ausalt öeldes ei ole arutanud. Aga mina arvan ka, et laias laastus väga palju selle kindlasti ei muutuks, et paneme neid, et tööjõupuudus on igal alal. Viljandis saab ainult paremaks minna, kui Tallinnas kaos tõkib. Ma jähtasin öelda, et mitte kogenud haigla juhin on mul üks ta kõik Viljandist vaadates. Võibolla ütleks, et kui Urmas ütleb, et sealt massiefekti ei tule, siis jäävad need motivaatorid natuke selgusetuks, et kui see on lihtsalt see, et kellest saab liivima parim ratsutaja, siis ma ei ole võibolla kindel, et see on mõistlik protsess, et see sama massiefekti või kokkuhoiu tagajärgi me natuke tunnetame ka täna selles tervishoiu korralduses, kui piirkondlikud haigekassa bürood ju koondeti, ma sain aru, et sellise mõte. Täna me näeme, et tegelikult see sama integratsioon ja paikkondliku tervisepiirkonna juhtimine tegelikult vajaks koha peale mingit reguleerimisorganit, nii et nüüd ma küll kaldusin Tallinna haigla teemast kõrvale. No selge. Äme rohkem poliitikat läpi täna. Üks valus küsimus, ja ma olen väga tänulik, üks kolleeg on selle saatnud ka siia Slidosse, on see, et üks asja on see, et kui palju meil jätkub arste ja õdesid, aga teine asja on see, et tervishoid palaku on ka valdkond, kus inimesed ikkagi põlevad läbi ja lähevad tegelikult sellepärast töölt ära, et nad lihtsalt jaksa. Ja ma arvan, et see on küll asi, millele tuleb nagu igapäevaselt otsa vaadata, sest seal peaks ju saama siiski midagi ette võtta. Et kuidas teie seda läbipõlemise teemat nagu enda jaoks sõnastate ja mis oleks see siin, mida ka võib-olla saaks seda süsteemi teha natukene meeldivamaks, inimsõbralikumaks ja et seda oleks vähem seda äraminekut läbipõlemise pärast? Mis Rootsi teeb? Ka põlevad läbi. Ja põhiline ongi see probleem, et kui me oleme nagu teinud küsitluse oma liikmeskonna seas, siis ongi see liiga suur töökoormus ja võimaluse puudumine mõjutada. Mõjutada neid otsused, mis võetakse vastu haiglates, mis võetakse vastu ühiskonnas, mis võetakse sinu enda kliinikumis vastu. Ja et see tekitab sellise dissonansi ja kui siis ei ole võimalik nii-öelda taastuda, siis ongi see läbipõlemise oht nagu käes. Ja kõige suurem läbipõlemine kahjuks on praegu perearstide seas. Et noh, kui võrrelda seda, et kui Eestis on, kas oli 95% kõikidest inimestest, neil on oma perearst, siis Rootsis see number on nüüd langenud 46-36%, mis tähendab seda, et see on tohutu suur koormus ja et sellega toime tulla, siis töötavad arstid tegelikult osalise ajaga. Nii et mina, kes ma enne kui ma nüüd oma arstide liidu ameti peale hakkasin, siis mina töötasin 100%, aga minu kolleegidest mitte keegi ei tööta 100% selleks, et jõuda koju vähemalt kella 5 lasteaeda järgi, siis ja mitte neid ületunde teha ja väga palju käibki selline, et sa hüppad üle oma pausidest, sa hüppad üle lõuna sellest, et saada nii-öelda oma selle paperimajandusega hakkama ja et see on tõsine probleem ja tõsine probleem on ka psühhiaatrite hulgas näiteks just, et saada seda nõustamist, et kuidas selle raske patsiendiga, kus selle nõudliku patsiendiga hakkama saada. Et need on need probleemid, millega, mis on sama aktuaalsed meil. Psühhiaatril on vahest ise enda ka raske hakkama saada, jagada kogemust. Jah, aga teil on nagu see võimalus veel, et teil on nagu võimalik nii-öelda seda nõustamist saada, aga teistel arstidel just, et see samamoodi seda nõustamist, seda, et kuidas tulla toime. Selle pärast on kõik väga õige, ma katsusin olla enese irooniline. Rain. Mul ei ole teaduslikku uuringut siia taha panna, aga me saame kohe Andrase peal verifitseerida, et kas sa kinnitad või lükkad ümber, et meil on kaks mõtet. Läbi põlevad kõik, aga need, kes abi otsivad,
et nende, nemad on pärast Tallinnas toimunud olümpiamänge sündinud. Et me nagu oma organisatsiooni ja natuke ka mujalt näeme, et ega need, kelle, see on sama põlvkonna teema, mis ma enne rääkisin, et see X-põlvkond ja staasikamad, et nemad abi väga ei otsi. Kui, nemad otsivad abi siis, kui asi on nagu täitsa hull, eks ju. Aga Y ja Z-põlvkonnaga on lihtsam. Et nemad lähevad hea meelega vaimse tervise ja spetsialisti juurde, saavad sealt abi ja võib-olla see aitab natukene seda läbi põlemist ka see ennetada. Aga ta ei ole üldine reegel, aga Andres, kui sa mõtled oma nagu patsientuuri peale, kas sul on vaimse tervise poole pealt on rohkem neid uus sõna on, et ei tohi öelda vanad, nüüd moodne sõna on kaua elajad. Et kas sul on neid rohkem või on siis nooremaid? Ainult, et meil on see järjekord nii pikk, et nagu jätkub kõike. Aga ma olen selles mõttes väga nõus, et nooremad, ja noh, minul on hea sellepärast, et minust nooremaid on terve maailm teis. Nemad tulevad enamasti juba hästi ettevalmistatult. Nad tunnetavad seda, et tegelikult on õige hetk küsida ja vahest tulevad ka siis, kui noh, esimese hooga selline vana tohter, nagu mina kipub ütlema, et nagu oleme elu nagu õpetuseks ole, et natuke peabki valu tundma ja kõike seda, aga tegelikult tal on õigus. Ehk siis tuleks nagu ikkagi ette juba otata enne, kui tuleb see päris läbi olemine ja kui tulevad päris depressioonid ja kui jumal suitsiid mõtted, et kõik see teadlikkus on tunduvalt paranenud. See on ka üks põhjus, miks vaimse tervise spetsialiste nii vähe saada on, et pöördumisi on kordades rohkem. Ja see on see põhjus, miks kõiki asju ei saa lahendada enam arst, ei peagi lahendama arst, et me üha rohkem tahame ikkagi seda, et oleks vaimse tervise õdedel oma roll, eks ole, aga me ootaks veel sinna allapoole nõustavajaid, noh, kes saaksid nagu kogukonna tasandil nagu oma lõiku teha ja kokkuvõttes ikkagi nagu panustavad sellesse üldisesse temaatikasse väga hästi, nii et selles mõttes ma arvan, mõte õige. Eks seal on väike see stigmatiseerimine on, et mingi osa inimese mõtleb, et ma ei saa ju minna arsti juurde, sest ega ma mingi hull ei ole. Eks? Et tegelikult see tuleks ühiskonnas selgemaks rääkida, et see on täpselt vaimne tervis, on täpselt samasugune. Ma avan sulle veel ühe suurema probleemi, et osa meie jõuametkondi halvab seda, et noh, et näiteks et kui üks, sa sinna lähed, siis sa ei saa enam... Ma lihtsalt räägin juttu ära, eks ole, et see sama mõte, eks ole, et purjus juhid roolis, eks ole, et noh, et kuidas võitleme. Et jääd vahele, eks ole, on kohustuslik käik arsti juurde. Aga kas te kujutate ette neid kohustuslikke tulijaid, kes tulevad ainult paperit saama? Ega ta ei taha midagi rääkida. Ma pean võtma siit paperi, et käisin siin. Ja, aga tegeleme teemaga. Ja me oleme maininud mõned kõrad ka seda toksilist töökeskkonda ja eks see puudutab kõiki kolleege, noored ilmselt on selles vast natuke tundlikumad, et kindlasti läbipõlemise vältimiseks me saame kõigile ka kolleegidele ühtest ära teha, et me vajame tunnustavad kolleegi sõna õlga, kelle najale toetada, sama me eeldame ka tegelikult oma juhtidelt. Ja mulle väga meeldib see, et näiteks Tartus arstiliit teeb meeskonnad ja koolitusi ka töötajatele ja on suutnud kliinikumis levitada juhtivates positsioonides rotatsiooni. Ja, Birgit, sul oli midagi? Ma lihtsalt tahtsin ühe repliigina öelda, et iga läbi põlemiseni viib ju selline kumuleeruv efekt ka väljaspool tööaega, ehk siis see tasakaalu leidmine on oluline, aga natuke võib-olla andmepõhiseks tagasi minna, et üllatavalt tuli see läbi põlemise teema ja töökohal austuse ja väärikalt käitumise teema esile hoopis läbi erakorralise meditsiini teenuse disaini kogemuse, kus me käisime koos siis partnerite ja PERHi noorte erakorralise meditsiini arstidega riigikantseleis seda teenust disainimas. Ja kui me küsisime siis tegelikult arstidelt, noortelt arstidelt, et noh, miks te läbi põlete ja miks see aeg, kui te arstina töötate selles valdkonnas on niivõrd väike, siis ega vastuseks ei olnud, et andke rohkem palka. Vaid tegelikult, mis ka iseloomustab selle generatsiooni hoiakuid, on see, et meid tervikuna koheldakse natukene ebainimlikult, et need ülesanded, mis sellele noorele algajale, kui me Rootsis kuulsime, et see on tegelikult ju päris pikk aeg teil, kus te tegelikult selle töömaailmaga inimesi kokku viite tulevasi ekspertarste, siis selle pärast ütlevad, et jah, me loobumegi,
et see hoiak meile, see väärikus, see tahe meisse panustada on väga madal. Ja kahe aastaga, kolme aastaga me olemegi läinud. Nii et see oli nüüd huvitav kogemus tõesti. Urmas ja siis Marina. Marina, mis tuli enne? Oh, okei, okay. Marina. Ja väga tähtis on just niimoodi, et nende noorte arstide juhendamine, et meil on väga tähtis, me oleme nagu aru saanud, et väga tähtis on selle juhendaja roll, et see juhendaja oleks saanud ka koolituse, et teadmisi enam tänapäeval ma ei pea õpetama oma juhendatavate, oma residentidele, aga just see arsti roll, kuidas sellega hakkama saada, kuidas selle töökoormusega hakkama saada, kui arstil on raske arsti juurde minna. See on teada ja arsti ravida ei ole ka lihtne. Ja kui ta juba ükskord jõuab psühhiaatri juurde või jõuab psühhiaatri kliinikusse, siis on ta juba nii-öelda kinni jooksnud. Aga väga palju neid erinev, juba enne väikseid selliseid märke on olemas õhus, kui noh, tavaline on see, et kui sul enam ei ole kannatust näiteks patsiendiga, kui sa see patsiendiga suhtlemises tekivad probleemid, omaksetega suhtlemises tekivad probleemid, see on juba esimene märk ja see väga tähtis on just selle juhi roll, et kes on selle nii-öelda arsti töökoormus saab reguleerida ja vaadata, et kuidas saaks aidata teda, et ta jõuaks sinna, sest tagasi seda inimest saada täpselt selle sama töövõime juurde, kes kunagi on juba läbi põlenud, näitavad meie uuringud, et seda ei ole võimalik. Et kui nad tulevad tagasi 80% tööle, siis on väga hästi, aga nende tööintensiivsuse või võimekus on seal kuskil 50% juures. Seda probleemi lahendamist on viisa räägida, ma mõtlesin nagu midagi üldise peale. Vaadake, inimene on sootsiaalne olend. Ja sootsiaalne olend tähendab seda, et meie võimekus ka pingelise olukorras vastu pidada sõltub väga palju meie emotsionaalsest valmisolekust. See, kuidas me ennast tunneme. Ja eriti hea on vaadata, spordis vaatate, et kuidas eriti naiste tennise paaris mäng, kuidas inimest, kui midagi läheb halvasti, kus keegi ei hakka nagu peas kenni, vaid tegelikult minnakse ja pushitakse ennast üles. Ja kuhu ma sihin, et mida meie igaüks individuaalselt ja kõik koos saame teha, on see, et teineteisega käituda viisakalt. Pidada seda meeles, kümneni lugemine probleemselt oles olukorras on väga tervitatav, meile koolis õpetajakse. Teine asja on selles, et no, mida alati saab teha, et respekteerida ja inimes, kellega suhtled, olgu ta no, nii mats, kui ta tundub, et mitte lasta sellel mölaklusel levida, mis muideks kipub väga hästi levima, mida me näeme poliitikas. See nakkab kohe. Ja lihtsad asjad, et mida mina oma inimestel alati ütlen, et kui me saame kokku, ütleme vastastikku tere, ütleme aitäh, palun. Ja noh, minge näiteks jalutage raba peal, see on täiesti suvalist inimesed kokku kõik 100% ütlevad teine sel tere, kui me sealt ära tuleme, siis suure teinesega me oleme emotsionaalselt palju paremini laetud, kui me enne sinna kohale saabumist, et noh, lihtsalt võtted ja need ausalt öeldes ei maksa suurt midagi ja suure tõensaga seda vaimset pinget aitavad organisatsioonis ja meeskondades tohutult langetada. Aga selle sama teema jätkuks, et me siin korra juba jõudsime selle tõdemuseni, et tegelikult need ootused tänapäeval kaasaratud arstile on natukene teissugused kui ainult see, et olla tugev spetsialist. Et noh, me väga paljudes kohtades eeldame seda näiteks, et arst noh, oleks meeskonna juht. Oma vahel öeldes võin öelda, et tegelikult väga hästi töötab ka, kui on nõde vaimi meeskonna juht või mõne teine spetsialist, see tahab natuke kohanemise aega saada. Teatud hierarhia on paratamatult tervishoius sees ja mõnes mõttes on see ka hea, sest noh, teatud vastutus kaasneb ka sellega, aga ikkagi, et seda meeskonnatöö poolt me väga ei õpeta. Mina tunnistan ausalt, et mina läksin 50-aastaselt reservohvitseri kursusele ja kõige parema meeskonnatöö koolitus olen mina sealt saanud. Ja see oli selline hands-on koolitus, kus ikkagi tehti rasked asju ja pärast ikkagi nagu arutati ja kõike seda, et see on kaitseväes muideks väga heal tasemel, et tasub kõrva taha panna. Aga mis mõte, et see tekitab, et me peaks ilmselt koolitama rohkem oma inimesi ka selle meeskonna poole pealt? Riina. Täiesti nõus. Mina ise olen väga hea näide sellest, et ega koolis ei olnud sellist rühmatöö tava nagu praegu on. Ikka teed ise ära. Ja isegi kui ülikoolis tulid rühmatööd, no
kui ei oska, ma tegin üksi rühmatöö ära. No see ei olnud nagu kuidagi kummaline, aga see, et ei saa teiste peale loota, ise tuleb kõik ära teha, tuleb endast kõik anda. Ma arvan, et see siin mingis põlvkonnas ja see ongi olnud loomulik, aga ta ei pea olema loomulik. Ja mitte sellepärast, et ma ei suudaks, aga sellepärast, et ma üksi, ega see ei ole siin kõige targem pea. Kui sa paned mitu pead kokku, mitu elukogemust kokku, sa tegelikult saad parema otsuse. Sa tegelikult saad parema tulemuse, et ükskõik kui palju üks inimene endast annab, see ühe pingutus, ilma vaidlus, et ta on vähem väärt kui meeskonna pingutus. Aga noh, ka mina ei ole sellest lõpuni aru saanud, ma ei ole ka reservoffitser, võibolla peaks selle peale mõtlema, et ka tõesti vanas eas sellised kaasaegsed oskused saada. Nii et ma olen nõus, et koolitamine, aga samamoodi see suhtlemine. Suhtlemine patsiendiga, lähedastega, kolleegide vahel. See on mingi baasoskus. Me inimest on oleme erinevale, ma ei tea, sellise oskustega sündinud, kasvanud. Aga see baas tänapäeval, see ootus on kõrgem ka arstile. Aga nüüd minust Birgit otsapidi mainis, aga ma tooksin ka juurde, et nii nagu arstile on ootused kasvanud. No aga need ei ole ainult tööl. See, kuidas meid kasvatati ja see, kuidas on ootus praegu laste kasvatamiseks. 15 minutit individuaalset aega iga lapsega, eraldi tegevused, pühendumine koolis, koolitöös osalemine, õppetööga kursis olemine. Et kui sa tahad ootustele vastata lisaks tööle ka, ma ei tea, pereelus või hobitegevuses või kuskil mujal, siis see standard ka harrastussportlase jaoks on läinud nii kõrgeks, et ma arvan, et see on osa sellest läbipõlemisest, et see ootus on kõrge ka teistes valdkondades. Mart, mis sa viljandasid, et meeskonnad töötaks? Ei, see on alati keeruline. Ma arvan, see inimloomana meile kuulumine või kampa või kuhugi kuulumine on nii oluline osa meie siuksest psüühikast. Nii et ma arvan, see sama meeskonnatöö ja see õdede ja assistentiga koos töötamine vähendab läbipõlemist, aga võib-olla, mis puudutab läbipõlemist, ma arvan, et see kindlasti ei ole töö kvantiteedi probleem. Et läbipõlemine minu hinnangul on pigem kvaliteedi või tähenduslikkuse küsimus, et me ei taha teha midagi, kui me näeme, et sellest ei ole järgmine sama probleemiga tuleb sisse või uuesti see patsient tagasi. Et võib-olla see on üks mõte ja ma korra meda öelda parandan Neemet, aga sa ütlesid, et noored on tundlikumad sellele läbi põlemisele. Ma ütleks, noored pigem võib-olla teadvustavad ja nende väärtused on natukene teistsugused. Nad oskavad hinnata seda sama vabadust ja võib-olla pere poolt mõte võib-olla, mis ka, miks me neid tunnetame täna teistmoodi, mis on nende võit, ma arvan, et sellele nad on võib-olla kauem siin tööturul ja ei põle läbi. Aga on see, et neil väärtuste skaalal on kindlasti enese teostus natukene kõrgemal. Meie jaoks võib-olla oli see toimetulek seal üks pügal kõrgemal. Nii et ma arvan, et see on see, mida me peame pakkuma, võimaldama ja siis on ka läbipõlemine väiksem. Aga meeskonnad, ma ei saa öelda, et meil on meil hästi Viljandis toimid, kindlasti saab alati paremaks. Aga meie tunne ja selle meeskonna väärtustamine, ma arvan, peaks olema iga tervishoiuasutuse üks esimesi motosid. Ma tõtsin öelda, et meil Eesti Liidus on ka väga hea meeskond. On, ilma delegeerimiset, ilma usalduseta ei ole kuidagi võimalik mitte midagi ette võtta ja eskaleerida. Selle peale võtame. Enese kiituse hetk. Ma tahtsin lihtsalt paari sõnaga öelda, et see generatsioonide vahe on hästi tugevalt siin välja tulnud, aga see on ju hästi loomulik, et kui nüüd mina olen Y-generatsioon ja minu lapsed on seal Z ja Alfa, et väga õudne oleks, kui nad oleks minusugused. Ma olen siiralt tänulik, et nad on teissugused ja ma ise ka ei tahaks olla grammi võrdki oma vanemate moodi. Küll aga meil on vastastiku lugupidamine, austus ja väärikus, et me mõistame teineteise erinevusi ja selles mõttes see on täiesti loomulik. Aga mis puudutab seda, mida saab teha juht oma asutuses, ma arvan, et esimene teema või esimene ülesanne juhil on see, et mõtestada lahti, mis on sinu roll. Ja oma organisatsioonis terviseametis või ka eelnevates ma olen alati öelnud, et minu ainus roll on tuua oma liikmetes, oma töötajates välja parim. Ja kui ma selles ei õnnestu, olen mina läbi kukkunud. Jah, juhile on võimalus neid parimaid valida, aga juht teeb tööd oma inimestega.
et minu vaates ei ole see juhtimine staari element, vaid tegelikult see ongi see rahulolu ja heaolu, mis on töötajates, nii et nõudke oma juhtidelt seda, et nad tooks teist välja parimad ja öelge ära, mis see parim teis on. Kas me saali mikrofonid on olemas veel? Kuskil seal näes normes, et doktor Mardna tahtis juba alguses sõna ja ükski arstide liidu seminar ei möödu ilma, et doktor Mardna saaks sõna, nii et ole hea. Ma luban, et see jääb vist viimaseks korraks, et loodus ei võimalda järgmisel korral osaneda. Aga ma panen tähele seda, et kolleeg Rootsis ütles väga targa otsuse siin, mille mitte täitmise võttu me täna oleme selles hädas. Et otsustajad meditsiinis ei oma meditsiinilisi teadmisi. Ja lähme 30 aastat tagasi, kus härra Tulviste ja härra Aavikso selle aegsele dekaanile Ants Peetsalule ja terviseosakonna juhatajale ütles, et ei oska arvutada ja jääb nii, nagu me ei otsustasime. Ja nad otsustasid, et arstiteaduskonna vastuvõtt vähendati 210 pealt 70 peale ja sealt hakkas tegelikult meie arstide puudujääk. Kaks sellest seltskonnast on taevasel teedel. Üks nüüd korraldab haridusküsimusi, kuidas välja tuleb, ei tea. Ja üks enam ei tegele mitte millegiga. Aga küsimus on ju tegelikult see, et siin räägiti arstiteaduskonda minemine väga kõrge keskmise hindega peaksid olema. Me peaksime lähtuma natuke teises küsimusest. Kas ma arsti õppega tahan endale midagi saada või enda poolt ühiskonnale midagi anda? See on kaks eri küsimust. Võib-olla on aeg mööda läinud, aga 65 aastat tagasi, kui meie generatsioon või rohkem kui 65 aastat tagasi ülikooli läks ja mis nendest on saanud, siis nende väga kõrge keskmise hindega ja medalisaajatest reeglina ei saanud mitte midagi. Aga nende viletsatest ja keskmise 3 ja 4 õppilasest olid saanud tipparstid. Alates doktor Laanest, doktor Raiest ja ka teistest. Nii et see ideoloogia võib-olla peaks teistmoodi on. Võib-olla peaksime te meditsiinis minema seda teed, et võtame vastu kõik, kes tahvad midagi ühiskonnale anda oma erialaga. Ja teeme nii nagu 100 aastat tagasi, et on 3. kursusel on filosoofikum ja kes sealt edasi läheb, need õppisavad arstiks. Teised lähevad koju tagasi. Nii et selle keskkooli keskmise hinde baasil saamine on teine küsimus. Täpselt samm on see perearsti küsimuses. Kui 50. aastate lõpus oli häda pediaatritega, siis leida keres leidis julgust ja lõid pediaatria fakulteedi ja lahendas probleemi. Võib-olla selle teemal ka rääkida. Praegune ülikooli rektor on sellega nõus, eelmine dekaan ei olnud sellega nõus. Aga üks küsimus sellest, et me räägime kõik arstidest ja mida arstid peavad tegema. Aga me unustame ära ühe, et see inimese loom on loodud füüsilise koormuse tallimuses. Ja viimase 150 aastaga on füüsilise koormuse langemine inimesele vähemalt 10 korda vähemalt. Organism ei kohane sellega. Meil põhilised suured osa haiguseid on ju eluviisist tingitud haigused. See nimetatud kodukontor, selle kodukontori tulemusi me näeme 10 aasta pärast nende haigustega, mis siis tulevad. Aga me nagu heroiseerime seda, et see kodukontor on see, mis päästab ühiskonna. Aga küsimus on ju tegelikult selles, et me räägime, mida arstid peavad tegema. Aga küsimus on ju koostöös arsti ja patsient. Ja härra Laane vist ei täida mitte kunagi oma põhiseaduse paragraaf 28, mis ütleb selgelt, et kui kodanik ei täida meditsiinitöötavalt poolt antud põhjendatud soovitusi, siis haigekassa tema ravi
maksumust üle ei võta. Ära Laane, see seadus kestib üle 10 aasta. Mitu korda te seda kasutanud olete? Aitäh. Nii. Aitäh küsimusest. Kaks vastust. Tegelikult ju lahendus. Ega siis me võime arstid teha ükskõik mida. Aga kui kodanike jälgi meie poolt antud soovitus, siis me teeme tühja tööd ja see on üks läbi põlemise põhjuseid, sest me näeme, me teeme ja ta kurat ei tee ju mitte midagi enda jaoks. Ja. Väga hea sõnavõtte, väga hea küsimus. Et hästi kiire vastus tahan tunnustada Tartu Ülikooli, sest mina olen Toomas Asseriga rääkinud sellest empaatia rollist arstil 2,5 korda. Ja eelmisel sügisel, siis 2023 sügisel oli esimene kord või oli see juba teine kord, kus toodi tagasi vestlus ja vestlusvooru kõik medalistid ei läbinud ja selle tõttu jäi ka arstide vastuvõtt natuke väiksemaks, et seal on positiivne muudatus liikuma läinud. Ilma empaatiata me mõtlesime, et pataloog võiks olla see, kes on ilma empaatia, et seal nagu kliendiga ei pea suhtlema, aga omaksest ka pead ikka suhtlema. Nüüd, mis puudutab seda põhiseaduse paragraafi, siis ühe korra minu elus on olnud see vägagi aktuaalne. See oli COVID ajal, kui jut käis vaktsineerimisest ja oli laua peal see sama teema, et kui sa ei vaktsineeri, siis me ei tasu sinu järgneva arsti abi eest. Sellest tekis päris suur poliitiline debatt ja siin ma palun Riinat appi, sest sa olid seal nagu lähemal. Ja võin doktor Mardnale öelda, et meil oli see maja sees oli arutelu, päris tugev arutelu oli ja seal see läks sellise nagu eetikakomitee poole peale. Osad toetasid, osad ei toetanud. Ma ei ütle, et kas siin on mingi vanuseline vahe või mitte. Ja me oleme seda ka ministeriumis ja ka tolle ajal ministritega rääkinud. Mul on väga kahju, et sellest midagi välja tulnud, sellepärast, et raha oleks hoidnud kokku või hoiaks kokku selle suhtumisega päris palju. Aga siin Riina, äkki sa aitad mind, palun. Kui sa lubad, siis me võime seda rakendada muidugi. Ja liikumisretsept on näiteks esimene, kus seda võiks rakendada. Meditsiinilise erihariduseta tervishoiu korraldajana ma kõigepealt pean doktor Mardnaga nõustuma selles, et mina ise tooks veel lisaaspekti, et nii kaua kui me riigi eksami tulemuste põhjal võtame Tallinna ja Tartu parimate keskkoolide lõpetajaid arsti teaduskonda, Ja siis soovime küsima, et kes läheb Tõrvasse perearstiks või kes läheb Kuressaaresse valveid tegema või et kuidas suurendada perearstiks õppijate osakaalu seal residentuuris. Et seda ongi väga keeruline teha, kui me valiku protsessis ei arvesta inimese motivatsiooni ja millist rollide tervishoiusüsteemis täita tahaks. Ja mida rohkem me võtame sarnase profiiliga inimesi, seda sarnasemaid valikuid need karjääris teha tahavad, aga tervishoius meil on ikka väga erinevaid ametikohti, et me ei soovi, et kõik ühte rada käiksid. Teises aspektis ma olen täielikult eri meelt, et seda, et vaktsineerimata inimeste ravist keelduda või lepingu täitjatele panna ravi eest tasumise kohustus või võtta ära õigus saada arsti abi, kui tervishoid hakkab hindama, kas inimene on elus teinud õigeid valikuid, vaat siis me bürokraatia kasvab, kohtuasjad kasvab ja tervishoiu tulemused ei parane. Et seda, et inimesed eksivad, on mugavad, laisad, teevad valesid valikuid, usuvad uhuu asju, me peame seda arvesse võtma. Ja tuleb kasutada kavalust, nügimist, kellega tuleb pahandada, kes tuleb saata doktor Mardnaga vestlema, et neid valikuid on erinevaid, aga seda, et me läheme tõesti sinna eetika piirimaile ja hakkame otsustama nüüd, et kui meil on siin 40-aastane patsient, et kellel on õigus saada arstiabi, kui me teame, et odav tõenduspõhine, näiteks sekkumine, ravim, statiin, on olemas.
et mitte seda võimaldada või jätta see patsiendi tasku peale, ma sellega ei ole absoluutselt nõus, ja ka vaatamata sellele, et on väga keeruline, nõuab nagu kohutavat empaatia võimet, et mõista, et inimesed jätavad ennast COVID-i vastu vaktsineerimata või lapsed leetrite vastu vaktsineerimata, siis arsti abi piiramise osas neile ma olen tõesti seda meelt, et seda me ei saa teha tervishoius. Ja üks osa, ja tähtis on ka see, et mõelda selle peale, et tegelikult üks osa on ka meie nagu pedagoogidel, et see on ka oskus, mida tuleb õppida, ja kerge peab olema teha asju õigesti. Et see on nagu, ja mõelda selle peale, et ma olen täiesti nõus, et kogu lugupidamise juures doktor Martnale ei, ma arvan, et see ei ole samamoodi õige tee, et see holistiline lähenemine inimestele, kes ütleb esimesena tõstab käe üles ja ütleb, et ma alati 365 päeva ja 24 tundid on kõik asju õieti. Ka mina ei tee seda, et ma ei saa seda nõusta teistelt. Selle ilusa tõdemusega me lõpetame. Aitäh kõigile, kes panustasid. Lõunapaus ja tulge jälle tagasi.